Hello, welcome back, and good morning to all. As we know, we have completed the characters from the play Importance of Being Earnest by Oscar Wilde, and we have even discussed contents of first act of the play as it was promised. आपण पहिल्यांदा एक इम्पॉर्टन्स ऑफ बिईंग अर्नेस्ट या नाटकाचा पहिला अंक आणि या नाटकामधील काही व्यक्तिरेखा ज्यांचा अभ्यास केलेला आहे. आणि जसं मी सांगितलेलं होतं त्याप्रमाणे हे एक मोठं लेक्चर होणार होतं, एक 2 तासाचं. त्यामुळे ते एक एक तासामध्ये आपण डिवाईड केलेलं आहे. टुडे और ड्युरिंग दिस लेक्चर वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट ॲक्ट सेकंड अँड ॲक्ट थर्ड. And that will bring you to the complete understanding of the plot of the play The Importance of Being Earnest. या नाटकाच्या संपूर्ण प्लॉटचे किंवा कथासूत्राची एक प्रकारची साखळी तुमच्यापर्यंत पोहोचण्यास मदत होईल. ऑस्कर वाइल्ड या लेखकाने हे नाटक लिहिलेलं आहे. ओके, नाउ व्हॉट डू वी नो अबाउट द फर्स्ट ॲक्ट. पहिल्या ॲक्टमध्ये कोणकोणत्या गोष्टी घडतात. लेट अस क्विकली कलेक्ट इट. सो इन द फर्स्ट ॲक्ट ऑफ द प्ले या नाटकाच्या पहिल्या अंकामध्ये काय होतं तर ही मे फ्लेअर इथल्या फ्लॅटमध्ये हा सीन म्हणजे पहिला अंक ओपन होतो की जिथं अल्जेर्नॉन मॉन्क्रिफ हा त्याच्या लेडी ब्रॅकनेल या आंटची वाट बघत असतो, तिला जे बोलवलेलं असते. आणि त्यावेळी त्या ठिकाणी जॅक वर्दिंग येतो. जॅक वर्दिंग नसून तो तिथं अर्नेस्ट वर्दिंग म्हणून या नावाने ओळखला जात असतो. परंतु अल्जेर्नॉनला ते समजतं. अल्जेर्नॉनला सेसिलीबद्दलच्याही काही गोष्टी समजतात आणि सेसिलीबद्दलचं ट्रूथ आणि बनबरिंगचं कन्सेप्ट एक्सप्लेन केल्यानंतर जॅक वर्दिंगच्या लग्नाला अल्जेर्नॉन परवानगी देतो किंवा अल्जेर्नॉनला लेडी ब्रॅकनेलची मुलगी ग्वेंडोलेन असते, फेअरफॅक्स ग्वेंडोलेन असेल, हिला प्रपोज करण्यासाठीची परवानगी देतो. त्यानंतर इथं कुकुंबरचा इन्सिडेंट आपल्याला पाहायला मिळाला. म्युझिक रूममध्ये तो ब्रॅकनेलला घेऊन जातो. जॅक वर्दिंग ग्वेंडोलेनला प्रपोज करते आणि प्रपोज करत असताना ग्वेंडोलेन सांगते की मी तुझ्यापेक्षा तुझ्या नावाच्या अधिक प्रेमात आहे. त्यावेळी त्याला वाटतं की बाबा आपलं नाव हे प्रत्यक्ष जॅक वर्दिंग आहे आणि ते आपण बदलायला पाहिजे. म्हणून तो अर्नेस्ट वर्दिंगला शेवटी एकदा संपवण्याचा निर्णय घेतो. आता ही गोष्ट ज्यावेळी ब्रॅकनेल येते, लेडी ब्रॅकनेल हॉलमध्ये येते, त्यावेळी तिला समजतं की आपल्या मुलीला मिस्टर जॅक वर्दिंगनं प्रपोज केलेला आहे आणि जॅक वर्दिंगचं पॅरेंटेज काय आहे की सोशल स्टेटस काय आहे याबद्दलची माहिती ती ज्यावेळी घ्यायला जाते त्यावेळी तिच्या लक्षात येतं की याला आई वडील नाहीत. आणि मग याच्यामधून तो तिला काय करतो, नकार देतो. आता ही सगळी गोष्ट डेव्हलप होत असताना जॅक वर्दिंगनं अल्जेर्नॉनला सांगितलेलं असते की त्याची ही सेसिली वॉर्ड जी आहे, थॉमस कार्डिवनं जिला बघण्याची ड्युटी त्याच्याकडे दिलेली असते, ती अर्नेस्ट वर्दिंगच्या प्रेमात आहे. आणि जॅक हा तिकडं बनबरिंग करायसाठी येईल म्हणून त्याला पत्ता दिलेला नसतो. परंतु ज्यावेळी ब्रॅकनेल जॅक वर्दिंगचं रिजेक्शन करते आणि ती ज्यावेळी जॅक वर्दिंगचं रिजेक्शन करते त्यावेळी ब्रॅकनेल ग्वेंडोलेनला सांगते की का त्याचं रिजेक्शन केलं. त्याला पालक नाही, तो व्हिक्टोरिया स्टेशनवर इथं सापडला
आणि यामुळं तर ग्वेंडोलनला तो अधिक आवडू लागतो आणि ती तसं सांगत तिथे येते. त्यावेळी जॅक वर्दिंग ग्वेंडोलेनला त्याच्या मॅनर हाऊसचा पत्ता देतो आणि तो पत्ता ॲल्जर्नॉन आपल्या कफवर लिहून घेतो आणि त्या माध्यमातून तो तिकडं जाण्याचं ठरवतो. इथंपर्यंतची बाब आपण पहिल्या अंकामध्ये चर्चा केलेली आहे. नाव लेट अस टेक दिस थ्रेड अहेड. चला मग आता आपण हा थ्रेड पुढं घेऊन जाऊ. नाव द सीन ऑफ द ॲक्शन शिफ्ट्स टू द मॅनर हाऊस ॲट हर्टफोर्डशायर. हर्टफोर्डशायरमधल्या मॅनर हाऊसमध्ये हा सीन आता बदलतो. इन धिस मॅनर हाऊस देअर इज अ गार्डन अँड इन गार्डन मिस सेसिली कार्ड्यू is watering in the garden, and in that there is a table which is set by the garden where Miss Cecily enters and she asks Miss Prism enters and Miss Prism asks Cecily or they to read the books on political economics and the political economics, the thing specially which Cecily does not like. She does not like even the seriousness. Miss Prism says that he is a perfect person to look after. Means his father, who has appointed him as his mentor, is a very best person because he intends to inculcate the liking for book in him and he is all serious about his work. मिस प्रिझम त्याला सांगते की तुझ्या आजोबांनी एक चांगली गोष्ट केलेली आहे की हा एका चांगल्या व्यक्तीकडं ही जबाबदारी दिलेली आहे आणि तो अगदी गांभीर्यानं ही गोष्ट पार पाडतो. पण मिस सेसिली सेज दॅट हिज अंकल इज ऑलवेज सिरियस. His moral tone is high. He always is serious and never he seems to be enjoying his life. And this kind of thing is not good. They objected, or especially Cecily objected. And he says that he is constantly troubled by his brother named Earnest Worthing, and this Earnest Worthing is not a good person, but he is a person having bad qualities, having bad habits, and actually she suggests to Miss Prism that why should not we take opportunity to reform this fellow, on which Miss Cecily says that this kind of venture would be very dangerous one. आता मिस सेसिली तिथं बसलेली असताना काय घडत असते तर मिस प्रिझम येते आणि मिस प्रिझम सांगते की बाबा हे पुस्तकं वाचायला पाहिजेत. त्यात पॉलिटिकल इकॉनॉमिक्सचं पुस्तक असते, त्याची डायरी असते. इस्पेशली देर इज अ लिटल डिस्कशन अबाउट डायरी ऑल्सो. विशेषतः तिथं डायरीबद्दलही थोडंसं डिस्कशन आहे. तर डायरीच्यापेक्षा आणि तिथं एक दुसराही रेफरन्स आहे, तो रेफरन्स आपण पुढं बघू. तर मिस प्रिझम ही त्याला सांगते की बाबा आपला हा योग्य प्रकार म्हणजे हा चांगला आहे आणि हा जो प्रोजेक्ट आहे तो प्रोजेक्ट काय योग्य नाही कोणता अर्नेस्ट वर्थिंगला रिफॉर्म करण्याचा, आणि याबद्दल मिस प्रिझमला तेवढं हे नसते. त्याचवेळी मिस सेसिली इज अट्रॅक्टेड टवर्ड्स एंट्री ऑफ मिस्टर चॅसुबल, रेक्टर ऑफ द चर्चमधला जो चर्च त्या गावातलं जे चर्च होतं त्या चर्चचा रेक्टर मिस्टर चॅसुबल ही हॅड कम. आणि सेसिली हॅड लिटल आयडिया अबाउट चॅसुबल्स लव विथ मिस प्रिझम. मिस प्रिझम आणि चॅसुबल हे दोघं एकमेकाच्या प्रेमात आहेत याबद्दलची माहिती हिला असते. त्यामुळे ती म्हणते की मिस्टर चॅसुबल हॅज कम अँड शी टेल्स मिस प्रिझम tells and makes announcement to Chasuble that Miss Prism does have a little headache and she wants to go for a little walk, and she asks him to take her for walk. आणि तिला चालायला घेऊन जावा, तिला डोकं दुखतं आहे
Initially, Miss Prism reacts strongly and she says that no, but lately she just later she agrees and they go for walk. Now, after this Miss Prism and Chasuble depart from the scene, from the garden मधून हे दोघं निघून गेल्यानंतर there comes an announcement by Mr. Merryman. Mr. Merryman is none but servant of मिस्टर जॅक वर्थिंग. जॅक वर्थिंगचा तो सेवक असतो. तो अनाउन्समेंट घेऊन येतो की Mr. Earnest Worthing, and he announces coming of Earnest Worthing to the house or to the in the estate. त्या इस्टेटमध्ये अर्नेस्ट वर्थिंग आलेला आहे असं डिक्लेअर तो मॅरीमॅन करतो. कुणाला सांगतो? मिस सेसिलीला सांगतो. And now when he comes there, now as he had come, he had shown his card. She had nothing but to entertain him. But this Earnest Worthing is nothing but, he is nobody else but Algernon Moncrief. हा दुसरा तिसरा कोणी नसून हा अल्जर्नॉन मॉनक्रिफ असतो आणि तो याच्या वेशामध्ये अर्नेस्ट वर्थिंग म्हणून इथं आलेला असतो. He is nothing but Algernon Moncrief, and Algernon Moncrief he was impersonating as Earnest Worthing in the house. Now their discussion begins, and during that discussion Cecily informs that Uncle Jack Worthing, Uncle Jack has gone to London to buy outfits for मिस्टर अर्नेस्ट वर्थिंग. अर्नेस्ट वर्थिंगला कपडे खरेदी करायला तो लंडनला गेलेला आहे आणि ते आउटफिट्स खरेदी केल्यानंतर अर्नेस्ट वर्थिंगला तो ऑस्ट्रेलियाला पाठवून देणार आहे. नाव मीन्स इट वॉज told by Cecily to Earnest Worthing, or impersonating Algernon Moncrief, that her uncle had gone to London to buy dresses for him so that he could send him to Australia, and that was not liked by him, Algernon. So he says that no, I don't like it, I don't want to go to, and he had already been told by Earnest Worthing or Jack Worthing that Cecily wants to reform her. So he says, he takes advantage of it and he asks her, I means why just I want to be reformed, and why don't you take initiative in that direction? And he mildly flirts with Cecily, which is liked by her. Now by flirtingly they go inside the room, inside the home. आता फ्लर्टिंग करत करतच ही दोघं घरामध्ये जातात. Now there returns Miss Prism and Chasuble, who had already come there. They had been sent for walk in the garden or outside of the garden by Cecily. सेसिलीनं या दोघांना फिरायला पाठवलेलं होतं आणि ते फिरून आता परत आले होते. नाव जॅक वर्थिंग ते परत आल्यानंतर ते एकमेकाशी फ्लर्ट करत असतात. एकमेकाचं प्रेम एकमेकाबद्दल व्यक्त त्यांच्या कृतीतून होत असतं आणि त्यामधून विनोद निर्मिती आपल्याला इथं साधण्याचा प्रयत्न ऑस्कर वाइल्ड यांनी केलेला आहे. Now when they returned, they were slightly flirting. Flirt means to do some activities or some conversation which outrightly tells that they are making, or the conversations are related with love. फ्लर्टिंग म्हणजे प्रेमाचं संभाषण, लाडीक चाळे करणे, आणि तसे लाडीक चाळे हे दोघं करत असताना तिथं असतात. त्यावेळी they spot that Jack Worthing has come and he has worn black suit, which is usually worn by the people who
who are paying tribute to the dead one. मृतात्म्याला शांती लागो म्हणून जवळच्या लोकांनी काळे कपडे परिधान केले होते, तसे कपडे परिधान करून जॅक येतो. अँड and he informs Miss Prism and Chasuble that Ernest Worthing was dead, and he was dead in France, स्पेशली इन पॅरिसमध्ये त्याचा मृत्यू झाला. अँड ही डाईड फ्रॉम कोल्ड. ओके, आणि त्याचा मृत्यू कोल्ड म्हणजे थंडीनं किंवा सर्दी होऊन झाला. आता हे 2 प्रश्न आपल्याला ऑब्जेक्टिव्हसाठी विचारले जाऊ शकतात. सो हाऊ डिड अर्नेस्ट वर्थिंग डाय इन पॅरिस? अर्नेस्ट ही डाईड. वेअर डिड ही डाय? All these things are given to him. And then Mr. Jack Worthing, Jack Worthing asks Mr. Chasuble whether he could Christian a person. तो माणसाचं नामकरण करू शकतो का? त्यावेळी Chasuble says that he is the priest of the church in this rectory, and he can deliver all the duties which are expected of him as a priest. So he says that I can do it. I can do the Christianing. And Mr. Jack Worthing says that as he does not remember whether he has been christianed or not, so he today intends to Christian himself. आणि आज त्याचं नामकरण करण्यासाठी त्यानं हे केलं. असं म्हणून आफ्टर 5:30 ही वॉज इन्व्हायटेड फॉर द ख्रिश्चनिंग, और they fix the timing for christening. Just by that time only, Cecily spots him in the garden. बागेमध्ये सेसिलीला त्याचा अंकल जॅक वर्थिंग हा दिसतो. शी कम्स to him and informs that his brother had come in the home before his arrival. त्याच्या येण्याच्या अगोदरच त्याचा भाऊ तिथं आला होता, याची ती भाऊ तिथं आलेला आहे. Now it surprises him and it annoys him. Actually Mr. Jack Worthing had come to announce that death of Ernest Worthing, and he knew that there was not a person named Earnest Worthing in the world, and today he had intended to kill him. आणि आज त्याला त्यानं मारायचं ठरवलेलं होतं. And out of bolt the announcement comes that Mr. Earnest Worthing has come on the estate. आणि मग कुठंतरी अशी आकाशातून बातमी आल्यासारखे येते की, आणि दिस अनाइज हिम. आणि ही न्यूज आल्यानंतर त्याला राग येतो. का राग येतो? कारण काय, या नावाचा कुणीही व्यक्ती नसते, त्याला मारायचं असते, आणि तरीसुद्धा तो इथं येतो, हे त्यावेळी त्याला अनाईंग होतं. Then during the same meeting, Miss Prism and Chasuble turn happy because they come to know that Mr. Jack Worthing is relieved of the sadness of his brother's demise. त्याच्या भावाच्या मृत्यूची जी दुःखाचं सावट होतं, त्या सावटापासून त्याची मुक्तता झालेली आहे, अशी बाब त्या प्रिझमच्या. दे से दॅट these are good tidings. Now Mr. Algernon Moncrief, who is impersonating as a Ernest Worthing, enters there, and this irritates Jack Worthing more, because Algernon Moncrief, whom he had not given his address, he found his way to the house, and he had just broke down his scheme of killing his brother Ernest Worthing. Now very much annoyed or disturbed, he asks his brother to go away. But this angry young man's attitude upsets Cecily, and Cecily says that you should forgive Mr.
Ernest Worthing for his bad habits, for his all these things, because he is a he has come here. But Jack Worthing knowingly, he knows, as he was not Ernest Worthing, he was adamant to send Algernon Moncrief back. So he was not ready even to shake hands with Algernon Moncrief. Now, this reluctance on the part of जॅक वर्थिंग ही त्याची हा जो नकार असतो तो नकार हा तिला अधिक हे करतो, पुन्हा ॲडमंट बनवतो. अँड शी इन्सिस्ट दॅट मिस्टर जॅक वर्थिंग should shake hands with Algernon Moncrief, and the compromise or a kind of shake hand takes place. And he says, Jack Worthing tells Algernon Moncrief that the dog cart means a cart or a carriage was asked. It was not actually car run by the dogs, but it is a carriage. तर एक बग्गी मागवलेली आहे आणि त्या बग्गीमधून तू संध्याकाळी 4:30 किंवा 4:05 रेल्वेनं परत लंडनला जातोय, तर तुझं इथं काय काम नाही. नाव दिस बोथ Cecily and Moncrief, they both disappear, and Algernon Moncrief discovers that when he is alone, he discovers that Cecily was very much beautiful. Cecily ही सुंदर होती, and she is an amiable personality, चांगली पर्सनॅलिटी होती. आणि he thinks that he has fallen in love with her. आणि या प्रेमामुळं त्याला काही परत जायचं नसतंय. नाव then once again we see Algernon and Cecily sitting in the garden, where Algernon describes her as a perfect as a pink rose. पिंक रोज सारखी अशी सुंदर मुलगी असं तिचं तो वर्णन करत असतो. नाव this statement Cecily wants to enter in the diary. So she tries to enter in the diary, and there is a discussion about the diary. He wants to see the diary, but Cecily says that no girl would show her diary to any young man, because it is a diary of a young girl. ती एका तरुणीची डायरी आणि कुठली तरुणी आपली डायरी दाखवणार नाही. and if you want to read it, you can read it once she publishes it. तिने एकदा प्रकाशित केली की ती तुम्ही वाचू शकता. and the discussion goes ahead, and he tells that there is a double announcement. When this discussion is going on, there is a when they are talking about the diary, about the remarks mentioned in the diary, there is a discussion about their engagement, because Cecily was deeply in love with the name Earnest Worthing. Earnest Worthing नावाच्या ह्याच्या ती प्रेमामध्ये होती. So she imagined that she is betrothed to or engaged to be married to Earnest Worthing. Earnest Worthingशी लग्न करण्यासाठी तिचा साखरपुडा झालेला आहे, एंगेजमेंट झालेली आहे अशी तिला हे होते. म्हणून ती म्हणते की we were engaged. Even our engagement was broken, and even he had wrote him letters. त्यानं तिला पत्रसुद्धा लिहिली होती. आता हे सगळं कल्पनेत झालेलं होतं, त्यामुळं ही पत्र किंवा हे जे खरेदीचे जे प्रकार आहेत, किंवा तिला रिंग दिलेली होती किंवा बाकीच्या ज्या गोष्टी केलेल्या होत्या, त्या गोष्टी प्रत्यक्ष तुमच्या सेसिलीनं स्वतःच खरेदी केल्या होत्या आणि स्वतःला प्रेझेंट दिल्या होता. हे बघून एक लाईट प्रकारचा ह्युमर किंवा एक लाईट प्रकारची कॉमेडी आपल्याला इथं आपल्या समोर लेखकानं मांडलेली आहे. दॅट ॲट द सेम टाईम Mr. Merryman comes there and declares that the dog cart had come. Now the tables were turned. Algernon Moncrief was deeply in love with Cecily, and he had come to know even her interest in him. So he tells him that tell that dog cart to come on the same day next week at the same time. I am not going to
go away from this place till then. Now, this and then immediately he tells her that he is in love with her. He is in love with her. Mr. Algernon Moncrief tells her that he is in love with her, and then Miss Cecily also says that I am also in love with Mr. Ernest Worthing. Ernest Worthing. The moment when she heard the name of Ernest Worthing, she had decided to marry with him. Now, the same सीन रिपीट्स हिअर. आता तोच सीन जो जॅक वर्दिंग आणि लेडी फेअरफॅक्स ग्वेंडोलेन यांच्यामध्ये झालेला असतो अबाउट द नेम, द सेम सीन इथं रिपीट होतो. तर ती म्हणते की तो म्हणतो की वोंट यू लाईक मी बाय एनी अदर नेम लाईक अल्जेरनॉन और अल्जी, अँड शी फ्लॅटली डिनाईज that I will not marry any person whose name is not Ernest Worthing. And so he decides that, so Algernon Moncrief decides that he would today baptize him, and so he goes to the rectory, in the direction of rectory, to fix the timing for his baptism. Now, once Cecily is alone sitting in the garden, another announcement has been made. The Fairfax Gwendolen had come to see the manor house at Hertfordshire of Jack Worthing. Now, she discovers that when Fairfax comes in the manor house, and when she meets Cecily, she asks for her introduction, and she says that she is what do you say, she is ward of Mr. Worthing. तो मिस्टर वर्दिंगचा वार्ड आहे याबद्दलची माहिती ती त्याला सांगते. So she was surprised. Fairfax Gwendolen was surprised. So Fairfax Gwendolenला आश्चर्य होतं की बाबा how Jack Worthing has not told him about Miss Cecily, who is almost of her age. तिच्याच वयाच्या असणाऱ्या त्या मुलीची ओळख त्यांनी का केलेली नाही. And even Gwendolen Fairfax discovers that he had a brother, and that was also another one surprising thing. On discovery of this, under the shadow of these surprises, another unexpected declaration by Cecily sends Lady Fairfax or Fairfax Gwendolen in a very troubled, depressed mindset, or in a sad position. She declares that she was about to marry with Ernest Worthing, who is brother of Jack Worthing. Now, this sends them, means there a kind of comic scene takes place, and that the comedy is composed out of this scene. So Lady Gwendolen tells that Mr. Ernest Worthing, Cecily tells that Mr. Ernest Worthing recently proposed to him, and she shows Gwendolen the what you say, mention of that proposal in the diary मध्ये तसं लिहिलेलं ती दाखवते. And similarly Miss Gwendolen also shows Miss Cecily that the same thing has happened with her. Now they say that मग तुला काल प्रपोज केलं होतं, आज त्यानं मला प्रपोज केलेलं आहे. Miss Gwendolen says that he has first proposed me, and Miss Cecily says that he has proposed me lately. It means whatever, he might have changed his mind, त्यानं त्याचं मन बदललं असेल आणि आता कदाचित त्याला हे करायचं असते. अशा प्रकारची एक कॉमिक सीन तिथं होतो. त्याचबरोबर मिस सेसिली मिस फेअरफॅक्सला चहा आणि
ब्रेड देते, पण ब्रेडच्या ऐवजी केक देते की ज्या चहा तिला साखर आवडत नसते आणि चहामध्ये अधिक साखर घालून देते. हा एक कॉमिक सीन तिथं आपल्याला अनुभवायला मिळतो. आता यानंतर मिस्टर जॅक आणि अल्जेर्नॉन जो ख्रिश्चनिंगची डेट टायमिंग फिक्स करायला गेला असतो तो आणि जॅक दोघंही परत येतात. जॅक ज्यावेळी परत येतो त्यावेळी लेडी फेअरफॅक्स सांगते की याच्याशी तुला लग्न करायचं आहे का? तर ती म्हणते नाही. मिस सेसिली कार्डिव सेज दॅट आय डू नॉट वॉन्ट टू मॅरी धिस फेलो बिकॉज ही इज नॉट अर्नेस्ट वर्थिंग, ही इज सिम्पली जॅक वर्थिंग. She discovers that his name is not Earnest Worthing, and the same happens with Mr. Algernon Moncrief as well. When he returns, Cecily goes to him and just introduces him as Earnest Worthing to Lady Gwendolen, on which introduction she tells the truth about Algernon Moncrief, his name, and both of these discoveries, or both of these girls, on discovering the fact that the person whom they were engaged were not मिस्टर अर्नेस्ट, आणि ज्यांच्याशी त्यांचं लग्न ठरलेलं होतं ते मिस्टर अर्नेस्ट नाहीत, या गोष्टीचं त्यांना फार दुःख होतं आणि ते यांच्याशी लग्न करणार नाहीत असं डिक्लेअर करून तिथून निघून देतात. तर हे महत्त्वाचं, जर तुमचं नाव ती असेल तर तुमचं लग्न होणार असते, अशी एक महत्त्वाची दिशा या नाटकामध्ये. म्हणजे अल्जेर्नॉनचं महत्त्व काय आहे, अर्नेस्ट वर्थिंगचं नेम काय आहे, इफ अ नेम बिलॉंग अर्नेस्ट वर्थिंग बिलॉंग्स टू यू, then and then only they could be accepted as in marriage by the girls in whose love they were. आणि ते नसेल तर त्या नावाला काही महत्त्व नाही, किंवा दुसऱ्या कुठल्याही नावाला महत्त्व नाही. तर हे महत्त्व आहे, ही गोष्ट आपल्याला इथं लक्षात होते. नाव हिअर एंड्स द सेकंड ॲक्ट ऑफ दिस प्ले. आता इथं हा नाटकाचा दुसरा जो भाग आहे तो दुसरा भाग इथं संपतो. अँड देन कम्स द थर्ड ॲक्ट. what happens in the third act is also certainly important, as now the thing is there. Now what you say there, during the last act, in second act, the action had reached to the climax. दुसऱ्या अंकामध्ये क्लायमॅक्सला ॲक्शन गेलेली होती. नाव देअर इज अ रिझॉल्युशन ऑफ द प्रॉब्लेम. नाव यू सी बोथ ऑफ दीज अल्जेर्नॉन मॉनक्रिफ and Jack Worthing, they were engaged to they were about to marry these two girls, but their marriage was broken, and afterwards these girls were waiting for them in the hall. Now when Cecily and Gwendolen, they were in the close by room, through the eyepiece they watch both of these people doing what Mr. Algernon Moncrief and what Mr. Jack Worthing was doing there. They say, and they had decided that they will not forgive both of these boys because they told them lies, or their names were not Earnest Worthing, and they were determined not to marry them. And when they approach, means both Algernon Moncrief and Jack Worthing, when both of them, Algernon Moncrief and Jack Worthing, when both of them enter in the room, and they convince these both of the ladies that they will Christian themselves, ते त्यांचं स्वतःचं नामकरण अर्नेस्ट वर्थिंग म्हणून करतील, ह्या ज्यावेळी त्यांना समजतं. आणि या दोघांनी जे काही केलं ते whatever they had done for our love was declared by them on Cecily and Gwendolen. आणि या गोष्टीमुळं त्यांचं समाधान होतं आणि त्या पुन्हा तयार होतात की दे शुड मॅरी मीन्स दे आर रेडी टू मॅरी द अदर फेलो. So while this thing was progressing, almost things seems to be coming to the conclusion, but suddenly Lady Bracknell enters.
Lady Bracknell arrives, and she had sensed that Gwendolen is about to do something support. So from her maid she comes to know where Miss Gwendolen had gone, and she comes following her to the manor house at Hertfordshire. And there she is surprised to see Algernon Moncrief. And she asked, "Is it a place where Mr. Bunbury lives?" Now, hurriedly, he says that yes, he lives here, and he even kills him on the spot. And even तो तिथं म्हणतो की त्याचा मृत्यू झालेला आहे. And that thing means the action moves ahead. आणि मग त्यानंतर ही कृती पुढं जाते. त्यावेळी Mr. Algernon Moncrief declares that he is in love with Cecily to Bracknell. Now, to this marriage, Lady Bracknell or Aunt Augusta takes objection. So she says that it is not possible. On learning that how much she owns or how much property she has, तिची किती मोठी प्रॉपर्टी आहे, ही गोष्ट समजल्यानंतर she gives permission. Means when she comes to know that she had $130,000 in as her inheritance, she suddenly changes her opinion, and the girl which was not even beautiful, not even acceptable to her, turns to be beautiful, and she wants to fix marriage of Cecily and Algernon. But Jack Worthing objects this marriage. He says that I will not give my consent. तो म्हणतो की मी माझी consent देणार नाही. कारण grandfather of Cecily Cardew has appointed him as a ward to her. Appointed means given her as his ward, and unless he gives the permission, she cannot marry anybody. And in the will, it is the will which was made by her grandfather. In that will, she has written that she can marry when she reaches the age of 35 by her wish. 35 वर्षाची झाली की ती तिच्या मनाने लग्न करू शकते. But until she reaches 35, she has to take approval of Jack Worthing, and under any circumstances he will not give that permission until Lady Bracknell allows him to marry Miss Gwendolen. Now, even the things which were going to go in progress seems to be stopped at that time. त्यावेळी त्या सगळ्या गोष्टी थांबल्यासारख्या दिसतात, आणि मिस्टर वर्दिंगचं डिनायल पुन्हा आणखीन या गोष्टीमध्ये टेन्शन निर्माण करतं. त्याचवेळी मिस्टर चॅसुबल एंटर्स, and he just wants to meet Mr. Algernon and Jack because they were about to be Christian. Now on coming there, he learns that they were not interested now in christening them, and when they were not ready to christening them, Chasuble says that it is useless thing, because he was told by somebody that by the rectory, by the church, Miss Prism was waiting for him for half an hour. Now, the mention of the name of Miss Prism pricks ears of Miss Lady Bracknell. Lady Bracknellचे कान टवकारतात प्रिझमचं नाव अनाउन्स केल्यानंतर. And she stops and she asks, who is this Miss Prism? Who is this Miss Prism? This Miss Prism is a teacher by profession. She has been looking after Cecily Cardew's education for some days. And after she confirms her profession, ती कोणत्या पेशामध्ये आहे ही गोष्ट कन्फर्म केल्यानंतर मिसेस ब्रॅकनेल asks the presence of Miss Prism, immediate presence of Miss Prism, and Miss Prism comes to see in the manor house. There, Lady Bracknell asks Miss Prism,
where is the baby which was given to her for and she had taken her to on परॲम्ब्युलेटर, जी लहान मुलांना फिरवण्याची गाडी असते त्या गाडीमधून ती घेऊन गेली, ती गाडी आणि तो लहान मुलगा कुठं आहे. त्यावेळी शी डिक्लेअर्स दॅट शी हॅज बाय मिस्टेक शी हॅड पुट बेबी इन हर बॅग and the 3 volume novel in that perambulator, and she misplaced them and she doesn't know unfortunately where that baby was or where that cart has been. त्यावेळी ब्रॅकनेल सांगते की वी हॅड रजिस्टर्ड अ कंप्लेंट इन पोलीस स्टेशन. पोलीस was unable to find the boy, but they found that perambulator, and in that perambulator there were volumes of a novel which was not good. म्हणजे कादंबरीचे एक तीन हिस्से होते, ही बाब त्याला सांगते. All these things were being listened by Mr. Jack Worthing, and his curiosity is raised. So he was found on the railway station by in the bag. So he goes upstairs and brings that portmanteau or brings that bag, and she asks Miss Prism whether the bag which she left on Victoria station was the same one, and he asks her to examine it carefully, and on careful examination Miss Prism declares it is the same bag from which she had left that baby on Victoria station. Victoria स्टेशनवर तिथे सोडलेलं होतं आणि तिथंच मिस्टर कार्डिओला ते लहान मूल त्या पोर्टमॅन्ट्यूमध्ये सापडलं होतं. ज्यावेळी मिस्टर कार्डिओ हे वर्दिंग नावाच्या सी कोस्टवरच्या बीचवर प्रवासाला जाणार होते, म्हणून त्याचं नाव जॅक वर्दिंग ठेवलेलं आहे. ही गोष्ट सांगितली. Once the portmanteau was just recognized, Jack Worthing embraces Miss Prism as her mother, on which she protests that she is yet not married and how can she be her mother. On second thought, Mr. Jack Worthing says that, mother, I forgive you even extra relationship or a sort of relationship, on which she once again protests, and she tells him that who your real parents are can be told by this lady named Bracknell. Then Bracknell tells that he is, or Jack Worthing is none other than the son of her sister and elder brother to Algernon Moncrief. This thing was told by Lady Bracknell to Jack Worthing, on which he discovers that all the while he was telling a truth that he had a brother, and it happened that Mr. Algernon Moncrief has been his brother. Now he says that as I belong to a rich family, I must have been christened. माझं नामकरण समारंभ झाला असेल तर मग माझं नाव काय आहे. त्यावेळी लेडी ब्रॅकनेल म्हणते की मला काय माहीत नाही, पण he was named after his grandfather who was serving in military, and there was a book in which all the Christian names of the military men were written, and he finds that finally he discovers that his name was nothing but Earnest Worthing. So he was surprised that all the life he was telling truth, that he was Earnest Worthing and he had a brother. And on which the comedy, after resolution of the mystery, the comedy ends with happy bells for wedding of 3 couples. And in this way the story of the importance of being earnest is
or completes. 3. Happy for wedding bells. Wedding means, it is coming to conclusion that this will happen. There is an indication that they will happen. In this way, the whole plot of this play has been discussed in first and second lecture. पहिल्या आणि दुसऱ्या लेक्चरमध्ये याचा सगळा प्लॉट आपण डिस्कस केलेला आहे. याचा तुम्ही थोडासा अभ्यास केला तर यावर विचारले जाणारे सगळे ऑब्जेक्टिव्ह प्रश्न, किंवा हे तुम्ही 1-2-3 वेळा ऐकलं तर याच्यावर विचारले जाणारे सगळे प्रश्न तुम्हाला, सगळ्या प्रश्नांची उत्तरे तुम्हाला लिहिता येतील. आता यामध्ये ज्या काही गोष्टी आपण पुन्हा अभ्यासणार आहोत, या आपल्याला जर परीक्षा ही ऑफलाईन झाली तर त्यानिमित्तानं सुद्धा येणारे जे सब्जेक्टिव्ह प्रश्न आहेत याबद्दलची सुद्धा माहिती तुम्हाला लिहिता येईल. या अनुषंगाने यावर कोणते प्रश्न विचारले जातील, काय विचारलं जाईल याबद्दलचा 1 तासाचा व्हिडिओ आणखीन आपण 1-2 दिवसामध्ये तुम्हाला पाठवून देईन. त्याचाही तुम्ही अभ्यास करा, म्हणजे तुम्हाला या गोष्टी बऱ्यापैकी समजतील. अशा प्रकारे आपल्या ह्या नाटकाचा प्लॉट अभ्यासून झालेला आहे. तर विद्यार्थ्यांनी हे पुन्हा एकदा पाहावं अशी त्यांना विनंती. चला, थँक्यू.